Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík, Marc 2017, buidbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surkhi. Rasidongor elaka Razar Bilor mazé farar zimmadar Ócoromur hámocir zoriya hókumotor wafadar tabbi ókkole Rohingya ókkolottú zulum gorí thiañ luwat asé. Londonot óiye dé dhoóñr ekkán yunivarsitir mazé SI konfarens, íbar mazé Rohingyar mamalaré yó tuillé. Aikkafor Bónduji Sikeng or mazé daba goríyaré ekzon Rohingyar nojuwan maiyafuar intikal. Dec adde koumor mustakbolor zimmadar boni faribó dé 10 zon duniyaittú baiccé dé héçe bútore Rohingyar uggúa juwan student maiyafua cámil asé. Arkanor mazé estail banaiyé hókumotor wafadari dalal ókkole nizor kosúri sóbut ói baade. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Rasidongor elaka Razar Bilor mazé kissú hókumotor wafadari gorédde dalal ókkol asé, ziíne Rohingya ókkolore honó kosúri sára dhoóñr dhoóñr ilzam ókkol diyaré thiañ loiyaré hát asé. Híin beggúlon ói faredde zibá farar zimmadar Ócoromu asé, híbaye hámoci tágonor zoriya ziín hókumotor dalal ókkol asé, hítara héndilla zulum nizor koumoré gorí faredde bóliyaré farar maincé andaz goijjé. Hé farar Ócoromu Muhammod Amin, bafor nam Boksu, íbaye héndilla zodi mouka aró diyat tákedde óile, ziín dalal tabbi ókkol asé, hítara koumoré sáf goríyaré hún foijjonto háfelaibó bóliyaré farar maincé hoiyé. Giyóide hoddinor bútore becá-becí manúic ókkolottú thiañ foicá gunári loiyé. Héndilla dalal farar mazé sirif ezzon no, tin zon asé. Ek nomborot Jomil, bafor nam Mokbul Ahmod, dui nomborot Hácim, bafor nam Nozumiya, tin nomboror mazé Azizul Hók, bafor nam Moulobi Nurul Hók. Hítara miliyaré gorédde. Giyóide hoddinor bútore thiañ gunári loiyé dé íin óilde, ek nomborot Moulobi Abdur Rohim, íbattú 3 lak, dui nomborot Moulobi Cófik, íbattú 3 lak, tin nomboror mazé Baigga, íbattú 3.5 lak, sair nomboror mazé Halaya, íbattú 2.5 lak, fañs nomboror mazé Moulobi Muhammod Córif, íbattú 2 lak, fañs nomboror mazé Moriyang Hátu, íbattú 2 lak, só nomboror mazé aróggua moulovi sáb, híbattú yó loiyé 2.5 lak, héndilla aró becá-becí asé. Hámica noya ilzam ókkol diyaré, héndilla hókumot loi miliyaré, thiañ loi nize yó há ar ziín dórmo sára zalem gormen asé, hítararé yó hábar de yíanolla bóliyaré farar manúic becá-becí perecan óiyaré zanaiyé. Giyóide 6 tarík adde 7 taríkor mazé Londonor ekkán dhoóñr yunivarsitir mazé uggúa konfarens goijjé, zibá SI konfarens, híbar mazé foila cúrur mazé ziín niki ehón mainoriti koum ókkolore hókumote zulum gorédde héndilla sóbut ókkol ekkattha goijjé, zeçé Bormattú Rohingya adde Kachin ó cámil asé. Aró ze konfarensor mazé héndilla dec bidecor dhoóñr dhoóñr maherin ókkol ar dhoóñr dhoóñr yunivarsitir profesor ókkol dola ói baade sóbut híinoré ekkattha goijjé dé. Muúntu héndilla woktór mazé koum híinolla kes mamala gorédde woktór mazé sóbut hísabe pec goríbou dé yíano zana giyé. Yá baade hás gorí Rohingyar torfóttu Brukor president Mistar Janab U Tun Khin nize baze cámil óiye baade zendilla sóbut ókkol ekkattha goijjé, iínoré beggúlonoré pec goijjé dé yíano zana giyé. Héndilla aró insaniyotolla ham gorédde héndilla ala dorojar hásti ókkole yó Rohingyar mamala adde Kachinor mamala Bormar mazé ziín zulum gorédde asé, híinor hélaf loçíbolla bóliyaré toiyar óiye dé yíano zana giyé. Aikkafor mazé asé dé Fonduji Sikeng bóli hoiyaré ekkán Rohingya ókkol ziín ehón IDP kemot asé, hítararé elaj goríbolla bóli hoiyaré ekkán serum baindé, ziyánor mazé zailé motto Rohingya ókkol sáf gorí zane toba ói zagói. Zendilla giyóide háilla uggúa Rohingya nojuwan maiyafua, zibár umor sirif 15 bosór, Amina nam, íbar bafor nam Nur Ahmod. Biyaramor woktór mazé híyanor mazé dahíl goijjé dé éçe dabai mari baade lasottú cehera óti ar jisim óti sáf gorí hala ói giyói, ziyán nizor bafe gobá diyé. Yá baade gom nolagedde woktór mazé Aikkafor Saikkifarar elajhánar mazé lizaibólla hoiyé dé, héttunor mazé lizadde éte éçe rastar mazé intekal ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Héndilla yar agottú yó zaga yíanor mazé becá-becí Rohingya ókkolor, masum ókkolor jan ókkol giyé goi dé yían Rohingya ókkolottú zana asé. Ehónor woktór mazé Rohingya ókkolore hár ekkán cizottú mojbur goríyaré héndilla zaga ókkol banai raikké, ziínor mazé zailé mottor Rohingyar zan ókkol zargói, ziyánolla háriyo nofarér, héndilla woktor mazé fori giyégói de yían farattú zanaiyé. Dec adde koumor mustokbelor mazé hékmot gorí faribóu de héndilla dhoóñr nam hamaiyaré nizor koumoré adde ar héndilla decóre faida gorí di faribóu de héndilla manúic baiccé de éçe bútore diyan Amerikanor Time Magazine mochúr hóbori hábosor mazé uggúa Rohingyar young generationor bútottu maiyafua cámil asé, zibár nam Ma Wai Nu, Ma Cáhina. Koumolla zatolla zodi cóñço hékmot goré de óile duniyaiye dhoóñr hékmotor zaga de. Zendilla nizor zatolla koumolla cóñço hékmot goré de óile duniyaiye híanoré dhoóñr hékmot banai diyaré, endilla duniyar muúntu pec goré, zendilla Ma Wai Nuye yar agottú Justice for Women hoiyaré organization kúliyaré maiyafuain ókkolor hékmotolla, maiyafuain ókkolor héndilla raitolla buliyaré becá-becí mehénnot goijjé, zendilla ehón híinor notija sóhi neeliyaré muúmikká aró ek círi uçíbolla buliyaré ekkán rasta boinné. Arkanor mazé ehón hókumotor wafadar dalal ókkole ekkán estail banaiyé, ziyán nize nizor koumoré zulúm goijjé de híin sóbute baade duniyar muúntu pec óile ehón hítara nógoré hén hoibólla ar norom mojbur manúic kodinore muúntu aníyaré ziyán hók sóhi zulúm goijjé de híanoré misá hotá hoiyaré cupaibólla kucíc goré. Zendilla hár uggúa Rohingya ókkole hoi fare de Arkanor mazé ziín niki Rohingyar bútore zalem ókkol asé, hítarar dhore zendilla mairor dhore bañdor nase, héndilla nasa foredde yían goréye zane, ar zetará hoór, zetará gorér itaráyo zane, mojburon hítarattú. Ar ekkán zulumottú basibólla buliyaré héndilla ódode mairor dhore bañdor nasa forer buliyaré hár elaka ókkolottú zanaiyé. Aró duniyar Rohingya ókkolottú uán zana asé de, Bormar mazé hókumot loi korib honnúa tái fare, yíano Rohingya ókkolottú zana asé. Ar zodi héndilla saidde óile zalemiyotottú neeliyaré insaniyot torof aibólla saidde óile héndilla loón rasta goijjé de híinottú koumottú maf sai, muúmikká nogoríyum de híanor wada don, yían óilde bála rasta, ahsán.